Malɛ. Malɛ naath kɛ wä däär. Malɛ. Thaa 11 kɛ ŋa̱n tɛm wä kä thaa 12. I think thaa nɛn kɔn te kä Africa cɛ la wäär mi di̱i̱t kä kɛ. Kä nɛy diaal kɔn te kä US. Cäŋ däär. Tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔn tin duel ciek Australia ba dɔ̱ŋ wɛ bakä kä kɛ cie pay ba. Cɛ ner kɛ mal ba raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t mɛ tɛkɛ information ni ti nɔŋ raar ran cɛ tɛkɛ riɛk telephone a math. Ala ɣöö jɛn ɛ kän inɛ nɛni thiaŋ. Nyanɛŋ malɛ, malɛ, malɛ big sis. Jɛn ɛ kän inɛ nɛni mi wä run, sorry, kɛ pɛr run ŋɔŋ anan. Pala kä. Ɣän ba raar kä tɛkɛ message ni ti go̱o̱r nɔ ba nyuak kɛ kɔn ti ca rɔ di la rɛy dhɔran. Information ti kɔn ti la nöŋ raar kɛn, nöŋ raar kɛn. Mi nhiam luaŋä kɔ biakɛ cia kɛn ɛ kɔn. Wä ma la bɛ kɛ raan raar mi tɛkɛ mi ci raan liŋ kɛ pɛth wä go̱o̱r kɛ jɛ gɔaa wä bi nɛ kɔn ti piny bikɛ liɛŋ. Message nan bɛ kɛ ŋa raar. A kɔr duŋ a köpɛ mɛ pan. Pan ɛ dan ɛ ruac ɛn ɛ. Ciɛ riɛk ɛ dan tekɛ telephone cɛ ben kä ŋa. Cuɛ duɔr cuɛ ŋɔ. So ka rɔ luŋ kɛ luny raar. Cuɛ video cuɛ kat ɛ kan tɔk kɛ ruac. An tɛkɛ message ni very important mi ca ŋa̱a̱th nhiam ni jɛ luɔ̱c jɛ wä. Kɛ nɛɛnɛ jɛn tämɛ wä jɛn wɛ kɛ wä nhiam. Ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ni kɛ kɔr video kä mɛ pan ɛn wä kɛn cikɛ cop rɛy dhɔran kä Köpɛ. Kɛn cikɛ pek kä Köpɛ kä ruadɛ. Tekɛ plan mi lat kɛ kɛn. Ya. Mal mi gɔaa lɔŋ dear brother, malɛ. Can you call me later? Piwo kuɔm. Yɔn ŋa kä lɛ tɛkɛ message mi kä ŋa̱t kä da. Mɔ a thuɔk ruac yɔ yɔn ŋa kä. Call me. Wanɛ mɛ cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn min cikɛ cop kä Köpɛ. Tekɛ kɛ plan kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö bikɛ wä kä Mandɛɛŋ. Min kualɛ go̱r ɣöö bä nɔ raar kɛ pɛth kä bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Bikɛ wä kä Mandɛɛŋ ca wä ɣa̱c ɣöö tekɛ Mandɛɛŋ cɛ tiw. Iŋɛn a gɔw ca kä jiö yɛn a mi cia buɔ̱mdiɛn nan a ŋäth kɛn a kɛɛliw cia tul. Dee yɛn ben kuɛ ben a la ɣöö min tekɛ Mandɛɛŋ wä cɛ tiw. Ruany ca kulɛ lat ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni la ɣöö kɛn dee kɛ ka̱c raar mi wa̱r. Mi wa̱r ɛmɛ te kɔn ti dee kɛ ka̱c raar. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi jiɛɛn kɛ kɛ. A wa bikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛn jɔaak. Bikɛ wänä kä ker. Jɔk yiëër ɛmɔ kɛɛliw mi ŋäc yɛn ɛ yɛn a ti la jäl kɛ yɛ. Bɛ wä wänä kä rom yiëri. Ala ɣöö gua̱th ɛ tɔ̱ kɛn dup ti kɔn wa bi jal kɛ kɛ wä kɛn kä kɔat. Bikɛ wä pɛn kä Mandɛɛŋ. Plan diɛn ɛn tämɛ ɣöö kɛn ti te kä Köpɛ jiɛc kɛ wä kä Mandɛɛŋ. Ɛ message ɛn nhiam ɛnɔ mɔ mi lar yɛ, yɛ Nuääri. Diaal te kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn ci wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ cɛ loc rɛy wec kä Köpɛ kɛ jɛn. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ba wä ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ puc. An mi wëë kɛ Puɔl Naŋ ɛ jɛn ni bɛ luny jɔw kɛ luk ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ. Jɛn ni cɛ rɔɔdɛ bi rit ɛ kɛn ni luk ba yɛ kɛnɛ Thɔr Gaŋ kɛ Marial Gatluak kä bɛ live. Mi thi̱n te rɔ liɛŋ kɛ gɔaa ɛ jɛn plan ni ca rial kä kɛn nɔmɔ kä jɛn ni jɛl kɛ kɛ. Ɛ ruac in dɔŋdiɛn in ca nyɔk kɛ mi latkɛ ciɛ min go̱o̱rɛ wä bä la̱r kɔn kɛ tuk kä tin jiɛ tin bëë rɛydan kɔn Nuääri. Kɛn kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ɣän bä ruac kɛ mi lɛ rɔn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State wä ca dep lieth ca yuɔrɛ i Nuääri. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm. Tɛk kä mapdiɛn ɛ ɣöö jɛn number one. Min bi lia̱a̱ Unity State bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Warap cikɛ jiɛɛn. Liɛŋɛ ŋä gɔaa cikɛ jiɛɛn pan. Mi cikɛ jiɛɛn cikɛ ben. Cikɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm ca use Mayɔm ca bɛ ɣɔn ɛ ɣöö dee ji̱ Mayɔm dee kä na̱p piny ɛ kɛn. Kɛ lat in ca lat ɛ gaat Mayɔm kɛ kui̱ kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö tekɛ li̱th cikɛ röm kɛ gaat Mayɔm gɔaa mi kän kɛn gaat kän kɛn kɛ jɛ ca ko̱r ca tɛɛr pan. Mäni mɛ ci gaat Mayɔm kä juɔc ca kä juɔc ni dhɔriɛn cikɛ cuɔm ni muundiɛn ni kä Warap. Kɛ ɣöö kɛn in tämɛ la lat kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛn yɔ ba kulɛ wä report tekɛ ɣöö nɛnɛ lät ɛ naath. Liɛŋɛ jɛ gɔaa wä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Warap cikɛ jiɛɛn la youth dhɔaar mi cɔal kɛ Warap. Cikɛ jiɛɛn i̱ ba duŋ Abiemnɔm ba ben col ko̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ji̱ Mayɔam ca kä attack kɛ kɛn pan. Cikɛ but kɛ ko̱r kɛ gaan Mayɔam ca kä juɔc ni dhɔriɛn. Gaan Mayɔam kuarɛ lɛ ri̱t ɛ walɛ la ɣöö kɛn ci kulɛ luny kä Mayɔam. Kɛn ɛ mi bä raar na ruun ba wee ci yuee Mayɔam ca na ma kɛn. Mi wa wä lat ɛ kɛn bia cuɔ̱ŋ a yɛn Nuer community gua̱n diaal te yɛn thi̱n kä kɔn ɔmɔ la lat kɛ kɛn ti̱ti̱ la go̱r kɛn ɣöö ruun mi wä kɔn ɛ bä raar kɔn ɛmɛ ko̱r te kɔn thi̱n kä social media. Mi wä kɔn wä bä raar ruun. Kɛ mi ca gɔ̱r ɛ kɛn ci bi ga̱a̱c kä ci bi tekɛ li̱eŋ ɛ la ɣöö jɛn bi ɛ guiy däŋ i̱ jɛn gua̱a̱dɛ. Nɛy ti kɔn in te kä Mayɔm kä nɛy ti kɔn in ca thɛt ciɛ county Mayɔm ɛ jɛn in ca thɛt ni Lia̱a̱ Unity State. Ɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy diaal tin la counties da̱ŋ bä kɛl ɛ te kä Unity State. Wi̱cdun a te jɛn a. Tuɔɔkä ni jɛn tämɛ kɛn kä Mayɔm kɛ ɣöö jɛn i̱ ca lar i̱ ci ji̱ Mayɔm i̱ ca ji̱ Abiemnɔm i̱ ca kä nä. But ciɛ luɔt kä ɣöö nɔ ɣöö ba ji̱ Abiemnɔm ba kä nä. La̱t kɛ jɛ kɛ tet kɛ ɣöö thɛt kɛ ni ko̱r kɛ ɣöö bi ko̱r kulɛ ben kä Unity State ce̱tkɛ mɛ la̱t kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ cap kä kɛ kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c i̱ ca mi la̱t kɛ kɛn gua̱thni tëë diaal ɛ kɔn in te kä mapdiɛn ciɛ te kä bokdiɛn. Ca kä ja̱l ɛ kɛn but ɛn ɣöö bikɛ cop kä Unity State cikɛ bi wä gua̱thni ti gööl. Ca bi tuɔɔk kɛn kɛ lɛr, ca bi tuɔɔk kɛn kɛ koc, ci kɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱dɛdiɛn ba tuɔɔk kɛ Mayɔm ɛ tok yi tuɔɔk. But ɛ jɛn ben derɛ cieŋ kɛɛliw kualɛ jiɔn ɛ gaat diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Yɛn gaat diaal kɔn te kä Unity State, yɛn counties da̱ŋ bä kɛl. Wi̱cdun a te jɛn ɛ. Mɛ bek kɛ kä mɛ jiɛc kɛ kä mɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Warap. Ciɛ jɛn Warap ɛmɛ nyieeny kɛ naath. Ɛ jiɛɛŋ. Bäŋ ni kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba gaat ja̱a̱ni tëë kɔn. Gaat da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn ɛ ca wä näk gaat Mayɔm. Ti bäl gaat Mayɔm tëë kɔn tëë wa näk kɛn ba. Ba kä ben col kɛ gaat Nuäärä kä Mayɔm. Kä ca kä moc kɛ buɔ̱m ɛ kumɛdiɛn. Ɛ tuŋ ɛ bi kulɛ ben kɛ mac mac rɛy. Ca yuuthkiɛn ja̱ wä wiaa lat ɛn ɛmɔ. A ɣɔn kuanɛ te ji̱nä kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuääri. Ma bɛ wee tum gua̱a̱ bɛ wee tum thi̱n ɛ kɛ jɛn mɔ kɛ wä ben ɛn tämɛ kɛ ben ɛ jiɔ amɛ bikɛ ben ɛ ŋuan. Ci bɛ ben i̱ yuuth i̱ ciek ɛ tëë ca juɔc pan ɛ gaat Mayɔm. An cä gaat Mayɔm cä kɛ la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn cia ruac naath cia liŋ. Raan mi lar kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä bi ɛ la̱th lät ɛ jɛn ɛ gɔaa ni jɛn ɛn ɛmɔ mɛ la bun nɛy kɛ ruac kɔn i̱ diaal i̱ ci nɛy nhɔk ni ruac. La ruac nɛy kɛ kui̱ döör kɛ ɣöö yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ liɛŋ kä jɛn la yɛn a nɛn ŋän ciɛ mɛ la kueth kɛ ŋä. Kä cä dee mɛ luɛɛŋ. Mɛ la kän kɛ ŋä cä bee cä min latkɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ti kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayɔm cä liŋ kɛ jɛ mɛ ɣöö döör ɛ döörä. Kɛ nɛy ti kɔn in te kä Mayɔm County, ɛ county da. Cɛ duɔ̱ɔ̱r an dee mɛ liŋ kä nɛy ti kɔn in ca rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ ti thilɛ gat ran mi li̱w, thilɛ däman ran mi li̱w. Nɛy ti kɔn in ca manikiɛn ca kɛ lo̱o̱k kɛn. A ba kuɔn a ɣöö in dhɔr mi cal kɛ Mayɔm bɛ kän ruac kɛ duundɛ. Cäŋ la kueek kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ca rɔ rialikä kɛn ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cä yɛ bä päl kä ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn li̱ŋ yɛn. Kɛ ɣöö min cia la̱t kä gaat Warap, duŋ mi cia li̱ŋ dhɔran in tämɛ diɛn in te lul. Kɛ ɣöö mi ca rialikä kɛn kä kɛ nɛy ti ca moc kɛ kuat ti bum. So bä yɛ jiök wiakä wä nhiam kä yɛn counties da̱ŋ bä kɛl. Guiyɛ nɛmɛ ɣee dunan kɔn Nuääri. Cɛ lɛ la duŋ ji̱ thieekä mi wän. Ɛ dunan kɔn Nuääri mi lat kɛ ni suicide kä Nuäär community kɛɛliw. Guanan in ti thi̱n mi wi̱c jɛ wä liŋ a wä cɛ tuɔ̱m kä käraam mi la raandu cu jɛ lip. Kɔn kuanɛ liep päl in täämɛ ɣöö la lip kɔn ɛ jɛn in tha̱a̱r kɛn kɔn. Ɛ jɛn in tha̱a̱r kɛn kɔn. An ca gua̱th tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kä yɛ yɛn Nuääri ca kä töl. Ni mëëdan ɛ cikɛ da̱n kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr ci Lɔw bä wä kɔɔr ci dhɔr mi cɔal kɛ ci Pangak wä kɔɔr ci Lɔw wä kɔɔr. Kɛn ci kɛn thokdiɛn pam. Duŋdɛ ɣöö ŋän ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ. Ɛ ɣöö ram mi buɔc. Ɛ ram mi ku give up kä mi lätdɛ. Raan mi lätdi cɛn ciɛ tɛ mi lätdi. Ca thukɛ kɛ cäŋ kɛɛl wec gua̱a̱r la thuk ji̱kɛ. Kɔn do̱r ɛmɛ thuɔ̱knɛ kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ wä gɔw. Thuɔ̱knɛ kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ wä gɔw. Kɛn tɛtɛ thäri jiɛn tɔ bikɛ tɛk kuay ti bi tëk thi̱n. Tɔrɔ tɛ dɔrɔ tɔ bikɛ tɛk kuay ti bi tëk thi̱n run bi wä cieŋ free. Ji̱n ciek mi kän, ji̱n ciek yɛn ɛ wut mi kän yɛn ɛ tuɔɔk wee yɛn bia tekɛ thar cieŋ bia tekɛ panɔm. Ciek a cia dap kɛ gat wi̱caarä, gat ɛmɔ, mäni jɛn bɛ cäŋ kɛl rɔ cieŋ wi̱caarä. A lar yɛ gat ɛ la lät ɛman kɛn ɛ gua̱n. Jɛn ɛ kulɛ wiee kɛ kɔn kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ history ni Ŋundɛŋ ti la latkɛ. Ɣöö cɛ na jiö mëëdan ni Ŋundɛŋ tɛkɛ mi dee lat kä cu dieth kɔn ɛ lar ba bɛ jiäk ɛ ri̱i̱ bëë. Ɛ ɣöö ji̱n man gatdä yɛn ɛ gua̱n gatdä la kɔn li̱w ni yɛn mɛ näk kɔn ɛn täämɛ ɛ change. Mec kɛlɛ bɛ la ram mi wä give up, mi wi̱i̱ wä give up ji̱ ram ɔ ji̱ la dua̱r. Ɛ ji̱n ram mi ca ku juɔc ni jɛ ŋän cä jɛ a guɔyɛn tämɛ ciɛ ca kɔn juɔc kɛ ɣöö kɔn thil mi te te dädan. Kä gui̱i̱ kɔn ba la Junubin. Wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar mi ciɛ dee jiök go̱r mac mi ba näk ni Jinubin a kɔn a nak kɛ kɔn a kɛn la wee ca Jinub ni bi na. Kɛ ɣöö kɔn a kɔn ciek kɛ yɛn ɛ ti kɔn a nyieeny kɛ na lar yɛn ɛ ŋu mi tɛ̈r kɛ. Lo̱k yɛn ko̱r ni ɛ gua̱n ɛ la bä yɛn ti la bä yɛn bi depend rɔ. Lo̱k yɛn ko̱r kɛ ɣöö ɛŋu mi tɛ̈r kɛ Jinub kä rɔadɛ. Ɛŋu mi la duel. Kä mi kɛ mi̱th kɛ tekɛ thi̱n mi kɛ lät kɛ ro̱ŋ kɔn bä kɔn diaal Jinub na ro̱ŋ ɛ kɔn. Kɛ ɣöö te lɔcdu ji̱ raan. Tɛkɛ wei lɔcdu tɛkɛ ɣöö ti kɛ lɔc wei. Ŋi̱i̱c jɛ ɣöö wei yɛ duundu. Lakin mi ci liɛɛ mɛ cɛ ben ji̱ ram mi bi lɔcdu bɛ ŋɛɛr ɛ gua̱n ɛn ti̱ti̱n. Jɛn ji̱ ram mi la mɛ ji̱n dhurup. An ŋän Division 20 ciɛ kɔn Division 20 cɛ go̱o̱r kɛ ram mi bi ŋä nyɔk kɛ yɔt telephone bɛ kula rɛ yɔw nyandɛ wä te mɛ ca na ku juɔc bɛ ku tëëdi. No. Cɛ nɛy ti ŋuan cä kɛ block. Kä ŋäc yɛn mi kuan a block kɛ jɛ. A ɣöö team ɛmɛ ciɛ team böcni. Mi wi̱i̱ ben ala ɣöö wi̱i̱ jɛ ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ defeat. Ji̱ ram mɔ bi block kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ ka̱n a defeat. Nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ ɣöö ka̱n a defeat. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ change. Change kɔn regime jiɛ. Kä ɣöö change kɔn regime ama bɛ kɔn thu. Kä bɛ kɔn la buɔk kä guam ti ban loc thi̱n. So kɔn ŋot kɔn tekä. Jɛ ruac mɛ mi nan dee go̱r dee lar kɔn kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɣöö jɛn ɛ täämɛ ja jäl. Kä gaat Mayɔm ca kä ma a gaat Warap. Ca kä ma a gaat Warap. Kä ci gaat Mayɔm lan mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Ca nɛ kɔn tin kɔn ti lat kɛ ti jiɛk kɛn. Ciɛ man ni kɔn tin kuɔk kɛ na mi jiɛk kä Jinub Sudan ca kɛ jɔɔc jɔw kɛn kä cikɛ luny jɔw kɛ mal. Cikɛ luny jɔw kɛ mal. Nɔmɔ kɛl mi dɔŋdiɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Nyayaŋ. Muɔ̱c nɛ Nyayaŋ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Division 20 muɔ̱c nɛ Nyayaŋ. Ala ɣöö jɛn Nyayaŋ go̱rɛ ɣöö banɛ jɛ kam award in di̱t ni jɛn. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Nyayaŋ. Ciekɛ dan cɔal i̱ Nyayaŋ ani ti ŋuan a cɔl i̱ Yɔ̱ŋ ban ŋän nyandɛ ŋa̱c jɛ ciɛ Yɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ Nyayaŋ ɛlɔ̱ŋ. Nyayaŋ ciɛ ŋɛ̈t dan ɛ wek kɛ acting chairman dhɔr mi cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Nyayaŋ a jɛ ram mi nhiam ɛ dan ɛ cɔl na. Jɛ ram ɛ nhiam ɛ dan ɛ cɔl na. Jɛ ram kɛl ɛ dan ɛ cɛ nɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ la dee ŋa̱t kä mëë kuɛn a entertain Nyayaŋ. Ala ɣöö jɛn ɛ tämɛ ɛ deputy general kä kɔn ɛ dee kɔn cɔal kɛ Division 20. Nyayaŋ canɛ jɛ award kɔn ɛ dee kɔn cɔal kɛ ji̱ Division 20. A ram kɛl mi tɛɛr ko̱r tɛɛr yɛn mi gɔaa mi cɛ lar. Nyayaŋ tɛk ram mi ci wä gaak kɛ jɛ kä social media. Cɛ jiɔ Nyayaŋ ji̱n iŋu mi naŋ ji̱ kä ji̱ a i̱ ɣöö kä ji̱n i̱ ji̱n buɔ̱ny. Cɛ gaak kɛ gak mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä riet kɔn ci Nyayaŋ kɛ lat ci lɔcdɛ cɛ tɛɛr kɛ Nyayaŋ ɛlɔ̱ŋ. So kɔn ɛ dee kɔn cɔal kɛ Division 20 from today. Nyayaŋ a ram kɛl kä kɔn. Ɛ deputy chair, ha? Liaŋ a jɛn i̱ gɔaa. Ala ɣöö jɛn banɛ Nyayaŋ banɛ jɛ award kɔn Nuɔ̱ri. Banɛ Nyayaŋ, banɛ jɛ kam nhial, banɛ te kɛɛl kɛ Nyayaŋ. Cɛ lar kɛ lɛpdɛ ɣöö ŋä Nuɔ̱ɔ̱r Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee jɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱r Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi tëk Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th nhɔkä. Kä jɛ ram a nhɔkä nɔmɔ ŋä nyandɛ wä kual. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi te rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jɛ kä jɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ raar ɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. I̱ jɛn i̱ bɛ thɔɔr bɛ go̱o̱r kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Jɛn i̱ cɛ bä luɔc kä Jubɛ kɛ tet kɛ baaŋ bɛ luɔc jɔw kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ kɛnɛ thɔɔr gaŋ. Ruac mɔ cɛ lat. Ɛn tämɛ ti ruac thokdanɛ ca lar i̱ rɛy wa̱r ɛmɛ. Kɔn tämɛ wäär kä Africa. Gua̱n diɛl kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. A waŋ wäär ɛmɛ tämɛ ka wen. Ka wen a la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ wäni kɛ ker. Bikɛ wä ja̱l kɛ yɔk yiëëridan. I̱ wäkɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ Mandɛɛŋ a ca wee ci ɣa̱c ɣöö Mandɛɛŋ tiw. Liŋ yɛn a gɔw. Wäkɛ ko̱r kä Mandɛɛŋ. So kɛn kɔn nöŋ raar kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p Mayɔm County ɛn ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm. Gaat Mayɔm gaŋ cieŋ. Dhɔr nan cɔal Unity State da̱k dɛ jiäkɛ. Kä kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Unity State thilɛ gua̱a̱th wurä. Thilɛ gua̱a̱th wurä jɛn ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn cɛ rɛɛ kɛ yiër mi tekɛ pi̱w bɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö mi wär juɔ̱r wä ben ɛ bɛ ben latdɛ mi ciek kɛ mi nan lat kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm. Latdɛ jɛ. Gaŋ a gaat kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö cäŋ bia kä ŋuɔ̱ɔ̱n ni kui̱ dee kɛ ben bä la ɣöö jɛn dee kɛ ben ni kui̱ mɛ. Dee kɛ ben. Dee kɛ ben. Mi cikɛ ben kä South area kä gaat cia kä nööŋ cia jɔk duun riɛt gaat. Thilɛ mɛ dee gaat ji̱ kɛ kui̱ dɔ̱diɛn mɛ ko̱ thilɛ kɔn ɛn mi jɔɔdan kui̱ dɔ̱diɛn mɛ. Dee yɛn kui̱ nan tekɛ ɛn mɛ dee yɛn cu jakä dee la kui̱ duun yɛn gaari. Ɛ jɛn dee blieth nɔmɔ ca yuɔrɔ kä cuarɛ jɛ gäi ciɛ maari cuarɛ jɛ gäi kuɛ a ga̱y ga̱y kuɛ a päl counties da̱ŋ bärɔw kui̱ yiëër. Cuarɛ lɛ ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ counties tin kɔn ci tekɛ mi. Ma ci cuɔth rɛydiɛn kui̱ mɛ. Ko min cuɔth ci cuɔth rɛydan kui̱ mɛ. Ɛ duŋ kä wä ga̱y ga̱y la ga̱y kɛ dua̱. Ɛ ga̱y ga̱y. Nɛ kɔn ŋuɔt kɛ kɛ mi gɔw kɛ an ŋuɔt kɔn kɛ tik. Ŋot kɔn kɛ tëk kä lät kɔn lät kɔn kä amäni nɛ kɔn gua̱n an tekɛ thi̱n ŋot kɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö thilɛ plan mɛ bä lar yɛn täämɛ kɛ kui̱ lät kɔn lat kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö plan kɔn mi ca kɛ lat kä social media. Kɛ kɛn kɔn la wa used enemy. Kä kɛn kɔn la wa kɔn nöŋ riɛk kɛn. Bia liɛŋ kɛɛl. Tëëkɛ ti gɔw ti a bi ben na kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi a ben. Bia liɛŋ kɛɛl. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet kɔn ca lat ɛ wut jäŋä. Kɛ kui̱ gaan ni cä dee ruac thi̱n pan, but cua jɛ ŋuɔk kɛ ɣöödi. Cä tekɛ mec kɛnɛ kä connection da thiaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ruac yɛ dan ɛ ca lat kɛ kui̱ gaan ni ɣöö ca gaat ca kä accuse ja̱a̱ŋ. Jɛn la ruac kɔn thi̱n kɔn duɔth na ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö nɛmɛ cäŋ lar kɔn nɛ ciɛ kɛ kɔn nuɔ̱ri lar kɔn nɛ nɛmɛ ciɛ tɛr ran kɛ ji̱ thuɔɔk duël kɛl cual kɛ ja̱a̱ŋ. A wak ɛ siasa mi ci gua̱c ni jɛ. Cɔl kɔn nɛy diaal ni kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn ji̱ siaka danä kɛ nɛ kɔn. But nɛy di kɔn nyieny kɛ kɔn kɛ ni tɛm mi cɔl kɛ ni jɛ kɛ. Gaari ti̱ti̱ tin kɔn ca accuse kɔn ni tin la nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ man kiɛn ŋi̱c kɔn ɛ gɔaa wä kä gaari thilɛ kɛ thok piny kɛ kɔn. Kä mi no̱o̱ŋ accusation ni di̱i̱nan kä kɛ ruac na kɛ kui̱diɛn ni ɣöö kɛnɛ i̱ plan kɛɛl i̱ ɣöö mɛ la̱t kɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kɔn ɛ nuäär. Cɛ ku gɔaa puc i̱ ɣöö ci jɔw mɔ cɛ ba raar kä wuni ja̱a̱ni. A ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn kua kɔn la muecni kɛ ciöt ti bɛy bɛy. Nɛy tin kɔn in guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn kɔn do̱r ɛ ɣöö jɛn i̱ ciɛ do̱ra. Nɛy tin kɔn kua kɔn la nääk kɛn. Ca kɛ wä nyɔk mi ca kɛ accuse kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä mi ku kɔn la lät kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Min kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ɣä mi tɛkɛ mi ci ben kɛ kui̱ thok duëël ŋuɔ̱t is still ca i̱ bi päl ji̱ thiɛk kä dun. A jɛn la ŋäc kɔn ɛn ɛmɛ ɣöö mi wä kɔn wä dan. A ba kɔn thu kɔn buɔ̱mdiɛn mani kɛn mi bi wä tɛ̈r ya. Mani kɛn gaari bikɛ wä tɛkɛ mec kɛlɛ a jɛn jɔwdɛ mi nan cia liŋ. So kɛn pua̱nykiɛn mi wä kɛ wä kään a cikɛ lɛ liɛŋ kɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn te rɛy. Cɛ bi la wä kään ja̱ŋ kɛ nyuɔ̱th rɔɔdɛ ɣöö ŋäni mi latdä jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn a go̱r ɣöö kɛ bä kui̱dan ba ko̱r ba tɛr jiök ni kɛ nɛnɛ. Ma ruac kɛ mɔ tämɛ gua̱th ni kɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n. Nɛy tin diaal kɔn te rɛy cikɛ naath kä kɛ. But kɛ naath kɛ yuɔ̱th kɛ kɛ kɛn ba bikɛ bɛ rɛydan ba kɔn ba naath kɛn. Ba kä moc kɛ ti thiath thiath kɔn naath kɛn kɔn kɛn but later ba kɔn naath kɛn. A jɛn a lat kɔn ɛn ɛmɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar naath kɛn ɣöö jiɔ kɔn ɣöö tɔ kɔn kɛ fundraising kɛ 28 kɔn Saturday biɛ ɣɔ. Rɛy dhɔaran kä Omaha, Nebraska. Gua̱a̱th ɛ pan ɛ pay acting chairman pay thuɔ̱k kɛ meeting kɛɛl kɛ nɛ kɔn ca kɔn cɔl ɛ kuäär ala chairman duŋ lɔkä. Gatdan ɛ ko̱r ba yɛ cɔl ɛ kɔn kɛn ɛ kuäär ala chair lady ni nyɛ bɛɛl gat kuɔth. Ca kɔn cɔl ɛ kɛn kɛ kui̱ gan kɔn ɛ kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ kui̱ yiëë dhɔr mi cɔal kɛ tiɛk wun. Gaat kɔn kɔn ci wä kä border tikdiɛn cu jɛ. Tiɛm ɛ bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn cɔl kɛ fundraising ɛmɔ ɣöö ŋän kuacɛ la namɛ nɛmɛ kɔ jiɔ kɔn ɣöö nɛnɛ mi ti kɛ $5, ti kɛ $2, ti kɛ $3 tɔw kɛ kamɛ lɛrɔ. Kɛ on Saturday banɛ lat ɛn ɛmɔ ba lat online bia nɛn mi ti kɛ page diɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ nɛn online mi wi̱i̱ kɔn nɛn online bi dun bi cu yuɔr piny. Kamɛ tet kɔn kɛ lanɛ. Lanɛ. Ala dor mɛ cɛ pɛr yɛ la luaŋ kɛ ni jɛ la ni jikɛ. Kam ni tet kɔn kɛɛl lanɛ. So nɛmɛ jɛ nan go̱r a ba lar kɔn nɔmɔ kä kɛn tin kɔn bɛ kɛ ŋa̱raar kɛ wädär kä ŋa̱n tɛmɛ ca thaar wädär already. So guɛ jɛ tɛmɛ rɛy dhɔran kä Africa thaar rɛw ciɛ mi bɛ thaar 3. Sorry. Cɛ let kɛ wä ba bɛ raar kɛ pɛth. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ba bɛ raar kɛ kɛ bɛ rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar. Buɔ̱m nɛ tet kä gan Mayom County mɔk rok ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ. Ko cia liɛŋ kä cia gaat cia kä gaŋ. Kä ŋa̱th jɛ gɔaa wä tha̱a̱ŋ counties kɔn da̱ŋ bäkɛl cikɛ te ni̱n ka jɛn. Mɛ ba mi ba nööŋ ɛ wur mi cɔal kɛ may may gɔ. Bi gaat nuɔrɛ rɔ̱diɛn thöp. Ca bi pal Mayom kä rɔadɛ. Lakin mi la ka bään te mɛ la wä ba lun ɛ Mayom. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wä jɛn ba mi gɔaa ba lat. Cikɛ ben gaat ja̱a̱ni ca gaat kɔn ca ma kɛn kä ca naath jiɛkɛn. Ca gaat jiɛkɛn. Ca gaat gɛɛkä jiɛkɛn. Thank you so much, guys. Gaŋ dhɔran. Ti ti kɛn kɔn go̱rä bä nööŋ kä bä rɔɔdä ku ga̱r raar. Irun mi wa wä tekɛ gua̱a̱ bä rɔ nyɔk kɛ luny kä yɛ kuɔth malä tekɛ liɛ na yɛn diaal pa̱a̱r. Bye for now.